Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана мах хадийна Афганистанехь Ӏедал дӀалаьцча, Оьрсийчохь бихкинчу Талибан терроран боламан. Шена хетарг цо довзийтина Instagram-аккаунтехь, яздо Кавказ.Реалино. Нагахь уьш баккъал шаьш дӀакхайкхош йолу шайн ерриг дика идеяш дахарехь кхочушъян дагахь белахь, ас гӀортор йо царна, яздина Кадыровс. Цуьнца цхьаьна цо билгалдаьккхина, иза дуьненан юкъара хаттар хилар, ткъа ша иза лууш ву берриг бусалбанаш машарехь, кхечу къаьмнашца, динашца барт болуш бехийла. Кадыровс билгалдаккхарехь, талибаш дуьхьал бу ерриг террор тобанашна, цаьрца къийсам дӀабахьаре а кхойкху цара. Амма цуьнца цхьаьна Кадыровс дагадаийтина Талибан Оьрсийчохь йихкина хилар. Марсхьокху беттан 15-чу дийнахь радикалан Талибан тобано схьаяьккхира Кабул. Бакъоларъярхоша сагатдо талибаш Ӏедале кхаьччул тӀаьхьа овхӀанхойн зударийн бакъонаш шога дозанаш деттарна. 1996-чу, 2001-чу шерашкахь Талибан Ӏедалехь йолчу заманчохь а дара иштта. Талибаша маза Кабул дӀалаьцначул тӀаьхьа хьалхарчу шайн официалан пресс-конференцехь Кабулехь Талибанан официалехь волчу векало Муджахид Забиуллас дӀахьедира, кхечу пачхьалкхашца бертахь юкъаметтигаш дӀанисъян лууш бу тӀемалой аьлла. Зударшка белхаш бойтур бу, доьшуьйтур ду. Юкъараллин хӀокху сферехь жигара дакъа лоцуьйтур ду цаьрга. Амма исламан гурашкахь, элира цо.